nes i gyfarfod â bob math o bobl chi, do, fantastic. Do, tad, lovely, lot o bobl neis ofnadwy oedd tad, ag angharad mair hefyd. Hence Noson. Ond mi nes i ffrindiau am oes. Gesiwch bod i best friend fi rwan. Beth i ddol fi, oeddech chi mar y program y Jolt Panfyrion? Margaret Williams yn te, mae'n ffantastig. Wel, sa'ch chi'n canu fo Margaret Williams? No. Dan Gilydd, oedd yn ffantastig. Oedd yn amazing, mae'n lovely. Mae'n edrach yn fan, tydi? Pwy sy'n nabod Margaret Williams yna? Mae'n nabod ti? Mae'n edrach yn ffantastig. Chos mae'n 93 i chi, yndi tad? Yndi tad? Mae? Mae'n deitha fi? Mae'n lovely, yndi tad? Mae wedi cael bach o waith, ynte? So'n byd o rong ar yma bach o waith. Mae'n gos choice, mae'n gos tad.